Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhut na ruas ni huriata. Lausongoni madihamuna saluhut na amanami dohot inanami sude matahe ruas ni huriata na adong di bagas tabe. Ala nang tebuka ma perminggota. Ala ni tapasada marohatta. Lau mamuji pasangapod debata. Marid de mahita. Marhite edde nomor 557. Memukasian ayat sada sahat roditulu. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehok kamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaw nadinggan. Oloy hamu majahuba marhite-hite las ni roha, robi mahamu tujuluna marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiyang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatu dosan jala parasi roha. Hupa serep hami roha nami di julum jala hupangido hami tuho. Say lehon asini roham mangguhi roha nami. Jala sodangi roha nami marhite-hite todim. Asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami. Jala hutangi hok kami hatam na badiyay. Say paiyan mahatam di bagasan roha nami. Asa marparbuina denggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon, patik palimahon. Iko pasangapom mudonatorasmu asamartuaho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik pau pituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongam, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongam, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammo, atong rak mangidoguku mahita tu debata taringot tu patiki, ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi, amin. Di
matopoti madosatta tuadupan ni debata, martangiang mahita. Halia manami jala debata nami na di banua gijang, pargugunaso hatudusan, pardingga basa doho, jala rodi saliling na do asin ni roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sayunang beingot akkadusa nami, ay jujud do hami mardusa maradopokko, jala jujud do husungguli hami rimasmu, marhite siyan pangalosyon nami, dihatam, ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin ni roham, sayurupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Ay da ngarong ibar ni ay saluhud do perdosa, jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabipitor, binahin ni basa-basa marhites yan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habang sa parasian, marhite-hite haporsiao di mudarna, hasangapon madidebata na digijang. Turpuk diari mingguon imana tersurat di buku Hebir 10 tolu ayat sada sahak rodi tolu tajahama marsorik-soring. Akka si paingot manoktong maholong ni roha di dongan. Kamu pertemuan ay marhites yani heado ditamuai halak akka suru-suruan so pamotuanna. Ingot hamuma akkana terhurung songon rap terhurung. Songoni akkana tumaun na porsuk ay dohot dohamu di bagasan daging. Ima sahakna martua doakkana tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin.
Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon nahinatidak ko nidong atas sahaporsyaon di sadok portibion, rap mahita maddok, au porsea di deba tajahuba, ido ama parguguna suhatudusan, natumo palangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni deba tajahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya tod di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua torudung di tanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu naso hatudosani di sima ibana pamamulak sugot tu tanoon, mahong mihalak na mangulo dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulo sugot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Titing masa di Minggu pa-20 sadahon Dung Trinitatis tanggal 24 Oktober 2020 sada. Tema Minggu Goar ni Minggutta sadarion ima Minggu pa-20 sadahon Dung Trinitatis doho tema manotong marholong ni roha di dongan. Bagian na parjolo danak nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2020 sada di basa-basa hotu hatta do danak bawa di keluarga Niamata Diski Satya Pratama Inata Jona Harumi Boru Sibarani Nir 1877 masuk kelompok 10 sada Manang Jeriko. Nomor 2, nah di hari Jumat tanggal 15 Oktober 2020 sada di basa-basa hotu hatta do danak bawa di keluarga Niamata Daniel Nomora Lumbanggaul Inata Fania Triasari Boru Sibarani Nir 1724 masuk kelompok pitu Manang Laudekia. Hipas dodak danaki nang naturas nape. Bagian napa duahon nanaing merbagas titing perjolo. Naing macalo pasu-pasu perbagas sema Markus Hotman Silalahi ruas ni HKBP Depok Sada. Anak Niamata Marihot Khasilalahi Tubuni Nata Nurhayati Boru Tinabunan Dohot Orwana Anne Berta Kristina Boru Raja Guguk Boru Niamata Situa Bengartua Raja Guguk Tubuni Inata Rumibun Permata S Boru Simalango ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 6 November 2020 sada di HKBP Depok Sada. Ulaun Nabadia. Nah di hari Sabtu tanggal 27 Oktober 2020 sada di Patupa Huriatta do Ulaun Nabadia tu Inata Nyonya Siregar Henrite Helmi Clara Boru Hutapea kelompok Sia Manang Efesus. Bagian napatuluhon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada gabe ruas ni di HKBP Depok Sada ma ima parjolo keluarga Niamata Tony Edi Darwan Purba Inata Dewi Timoria Boru Siburian Nasida Rosian HKBP Sukarame Resort Immanuel Nir 1924 masuk tu kelompok Sia Efesus. Napaduahon keluarga Niamata Daniel Goklas Parsauran Simorakir Inata Elianora Boru Siahan Nasida Rosian HKBP Parung Panjang Nir 1925 masuk tu kelompok 5 Manang Jordan. Napatuluhon keluarga ni Amata Darwin Marolup Tambunan Inata Suryanti Boru Pasaribu Rapdohot 2 danak Nasida Rosian HKBP Balige nomor register 1927 masuk tu kelompok Sia Manang Efesus. Napawaton Donni Golfred Siagian Doli-Doli Narosian HKBP Jambi nomor register 1926 masuk tu kelompok Sia Manang Efesus. Dia manami inanami na baru masuk tu huriata ya HKBP Depok Sadon upang idohami ma asa jongjong ma jolohamu. Oleh ate. Bagian napabaton berita habot niroha. Nah di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 sada
Nunga jumolo marujungolu Amatta M. Chahris Hutagalung, umur 57 tahun. Na hinabaluhon ni Inatta Merlina Boru Hutahuruk, nomor register 1425, masuk tu kelompok Balu Manang na Judea. Tu udean di hari Kamis tanggal 21 Oktober 2021 di TPU Bedahan. Tumibuma terapul keluarga na tininggal honna. Bagian na palimahon, pawurhaton situa na pensiun. Di hari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 di Parmungguan pukul 10 siang WIB patupaon ni Huriatta do pawurhaton situa pensiun tu Amatta situa saut naiborhu. Papungupeliat tujolo do hita di Minggu 31 Oktober 2021 di Parmingguan pukul 7, pukul 10, pukul 10 dohok di pos pelayanan Arko songo talikasi tanda hamolekeon ni rohata di pakobasion ni nasida. Turuas napasahaton marhite rekening HKBP Depok Sada di Bank BRI asa dicantumkan ma angka sada isarana 100 sada. Bagian napaonopon pertemuan pendeta dohot pemusik. Di hari Sedarion, Minggu tanggal 24 Oktober 2021 pukul 10.06 WIB, patupaon nado pertemuan pendeta dohot pemusik maringanan di gereja. Bagian napapituhon rapat pendita dohot sinode distrik. Rapat pendita di Patupa tanggal 25 sahat tu tanggal 20 Oktober 2021 dohot sinode distrik tanggal 20 sahat tu 30 Oktober 2021 maringanan di Cisarua Bogor. Tatanya kemah asa tung tiur-tiur merdalan perrapotoni asalam tumajuna pakobasion ni Huriatta. Bagian na parpudi titing nasojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni Huria dohot marhite grup wia kelompok pertanyaan tabe. Songonima titing masa di Huriatta di bagasan minggon saya di paso-paso tuhat tamay tahu sangap di guarna.
Dameni di batana sumurung sian saluhu na roham. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran munam. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhu na. Di hamuna doang asaha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Bari tanaw di nagabi hatan di bata di minggu ta sadarion. Ima na tersurat di buku ni si Musa. 5 Musa bidu 24. Mamuk kamay sian ayat 10 pitu satu ayat 10 lalu tangihok kamu mahatani di bata. Dan jadi papeolommu uhum tuhalak dagang dohot tudak danak nasopot somaramang jaladang jadi buatommu ulus ni paropuan nama balu bahin si koram ikon paingot-ingoton niroham tahe hatobat doho na jolo di Misir. Hape nunga ditobus Jakoba de batam khosiani. Alanido ubaken hudok kon ko mangulakon si songoni. Imam sahakna. Dihamuna donga saha porsiam di bagasan Yesus Kristus. Adong do sahik ni hita zolmang. Dakolan na julu. Saha tunuaing sahiti say maul kaluar siyak kita. Say manggopang sahiti. Ima na ginawaran na sahit lupa. Ahado lapatan ni dia makadong sahapur siyaw. Ala murah-murado jolmai lupa di bagasan nguluna si ganopare. Jala marhiteido di buku 5 Musaon adong sampai 5 buku Musa. Alai hampir mirip 2 buku Ima 2 Musa dohot 5 Musa. Kitab Exodus Keluaran do Deuteronom Imam 5 Musa kitab ulangan. Ahadonan dohonon dari sida makadonga sahapor siyaw. Ala mura-murado lupa bangsoi. Dihalupahon na sida alanima say dipangido jala diguriton. Si Musa mahataon. Diulah-ulah kong maima adong nanay doon si Musa tu na sida asa unang lupa bangsoy dinang dilupahon ima holong nirokani debata. Unang dilupahon ima lapatan ni makna dohot hinabalgan ni patik na sapului. Asa diingot unang lupa na sida ima di haluaon na siyan Mesir. Jala unang lupa na sida ima di keajaiban hagogoon dohot halongangan na binay ni dibata ditiki di parhorsihan na sida 40 tahun. Asa tung di parata-rata. Asa tung direnungkan. Ito bayan na di tanggal 17 Agustus 1966 didot amata Presiden Soekarno dengan sebuah pidato yang luar biasa menyebut jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Ingat sejarah hidupmu. Ingat sejarah bangsa ini. Bahasa perlu sejarah. Bangsa yang kuat dan bangsa yang luar biasa sampai hari ini. Inggris itu adalah luar biasa menerapkan sejarah bagi rakyatnya. Amerika sangat luar biasa. Cina. Dan banyak lagi bangsa. Tapi kita lihat bangsa yang kuat seperti juga Rusia. Selalu menanamkan sebuah sejarah yang bernilai.
Alai di bangsoton. Molo dibuka sejarah termodohodok do. Di bangsoto bahkan hampir mau dimatikan pelajaran sejarah. HP nunga didok amata presiden pertama Jasmera jangan lupakan. Ai halak nama kalupahon sejarah itu adalah manusia yang akan imanakai ngani dihancurkan manang diterobos oleh zamannya. Asatung unang murah-murah hita lupa. Apalagi di pangalaho doh di pabenan doh di nadinggan nabi na nidongan. Semurah-murah lupa. Roma siap bona pasugi tu Jakarta. Tujabu ni tulanga, tujabu ni abanga, tujabu na boruna. Alai dung berhasil nong mermobil. HP dia bunyi tulangnya mana 1 tahun. Apalah mana ekor tulang nei pedangolo. Bahkan ditutup kacanya mobilnya. Dia lupa keberangkatannya bahwa dia sampai di Jakarta ini adalah menumpang di rumah tulangnya, di rumah abangnya. Alai hola berhasil di mana, hola bui mana mangan, hola bui mana asisten, hola bui mana mermobil. Ditutup kacanya, ditegor pedang, diari sa pedang peduli. Om mana lupa kacang akan kulitnya. Odo jol mana dumangol. Manusia-manusia yang tidak tahu diri. Manusia-manusia imana sawoto bersyukur. Ido jol mana dumangol. Dia makadongan. Ido benar ido si Musa. Asa tung diulang-ulang. Supaya bukan manusia yang paling menderita. Orang yang paling menderita adalah orang yang tidak tahu sejarahnya. Alani halak batak searga sejarah. Di sude bangso na adong di Portibion. Hola 2 do bangso na seolo maddo dirina. Bangso Israel doh bangso Batak. Jala bangso yang memiliki luar biasa adalah ikut terpuji mahasit tongalak Batak. Lengkap bahasana, lengkap tulisanna, aksarana, lengkap paradatonna, lengkap hukumna, lengkap nang adana, lengkap nang tatananna, lengkap nang pajona, lengkap senina doh musikna. Dialak Batak luar biasa, pajuon. Arong ono 22. Ale bolo sinukun na poso noaing. Saya perang giboto. Alanya lupa. Musik ni halak Batak luar biasa. Alay nung hampir punah. Bahkan bahasa tak punah. Ido benedo akan namalo. Bahwa di dalam tahun itu tidak diulang-ulang. Satu bahasa tidak diulang-ulang. Di dalam 1 tahun itu bahasanya akan punah. Mago. Molo ido bena sai ditajar korupani nang didok si Musa asa diulang-ulang. Ido bena taida di lima Musa biduonom. Didok si Musa tutonga-tonga ni bangsoi adorang sosado penasida tutano kanaan. Paingot-ingot hatahon ulang-ulang dok tupino parmi. Unang maila na sida songon bangso na pinilit ni bata. Unang maila Kristen, unang maila halak Batak. Sa gorang be rupanya apalagi nung roto jawon sa maila gabi halak Batak. 3 bulan de be mana Jakarta itor hera na mago pangatusyon na basa Batak. Itelepon na tua-tua nama. Hora samang. Buhado kabarmu boru, buhado kabarmu amang di Jakarta. Aduh ma, ini lagi meeting. Ninna rupane tor songon na songgok rohani bapak naruk mane. Agu tahe Tuhan na. Itelepon musi satu ngajum mai. Abo hakamar mamang sebentar ma ini lagi meeting. Roma bapak naruk mane amang tahe. Holan na meeting anak kido boruk kini na rupane. Lapatan na ala dang dihatahon ala lupa. Ay tung didok niya lagi merapo lagi karejo amang. Lagi kare, ay saya bawa bapak naro omah dari huta ala patan ni. Dipikir doi asing-asing. Ala dia, ala lupa sejarah. Ala lupa imana. Ima na pinaborha ni. Sira na pinaborha ni tangiyang. Ala dia makadonga sahapor siyam. Na parjulo asa tung dipaingot tita. Didok hatu badoho na julo ninna. Dia sepulalui tung masay patar didok. Ingot!
Didok ya sapu lalu ingot hato doho na jolo. Jadi molot tung sukses peho di Jakarta on ingot parhuta-huta doho. Ira doho na. Molot tung gabi boy peho pejabat ingot anak ngina haci doho. Asap tung suarong do bangsa Israel na gabi boy sombong. Molo penasida gabi songo bangso na luar biasa di Portibiong. Alai saya dihatahon akka para jamita itu anaknya. Ingat bahwa kamu dulunya hamba, bahwa kamu dulunya budak. Asa boha tujuanna. Unang adong do lupa kacang akan kulit naon. Unang adong do gabe jolma si mardan. Unang adong ko gabe jolma na angku. Alai saya dipaingot ingok mesa tutikon terlumobi tu hita. Ingok akamang do taminang. Mulut tumbuh pihita adong fasilitas tali tu anak kotai alai kun ajar honot tado ingok damang da bapak doho oma ingok damang da halak batak do hita ada ta ingok damang da muluboy alak borni tulangmu kan ko doho no dui bahasa akan nasinaritong basana waseri ini mati paribanna una karat nasi jotong menikmati ngaluja aria dok borngin labatan na ding gadwe. Asa boha, asa diingop, iba na kaningan tali, pertalian, bahkan bangsoy pe bagas dwe. Airang di palos si Musa marhasohotan, bangso itu bangso nasi. Muluboy, sama-sama hamu marahin na do. Boha, modok songoni, asa unang maul para lahonon. Unang maul nang diuhum, unang maul nang, ahita pesa maul, iko bueno muse ainoning. Habis jo muse madapoton, hacik marupani ni umma. Benon tu bapak na benon batu habis belgama molo bain alani set nidok do tuna posor pani bamoldang adong betong ba basa hapor siaon alai usaha ma boru ni do anak ni halak kita ala sejarah arga dui namangihu dia makadonga sahapor siaon di paingot turpukok kita molo didok kita rupani asa taingot songo katobat do hita na jolo alay nuaing sudi do hita dak katobat be nunga gabi anak ni di bata hita dak katobat ni do say bihawak kamang jala adong do sa sitong na kebanggaan ni halak bata sudi anak ni raja do boru ni raja alay unang ala na gabi makilala anak ni raja do boru ni raja gabi dang mangulo na kangani imanamar ningot dirina asa tung disido didok si Paulus di Roma 12 ayat 2 asa unang sarobak kamu doho Portibion alay paubahamu marohamuna alay paubahamu mapikiramuna abo hareng doho na di si ala nguluton ikon terus bermetamorfose adong iko berubah dang bejol mana ginonggoman ni hatoban ni dosa behita alay nunga dipulikat de bata marihite hama mate na Jesus Kristus atong didok si Paulus ikon adong do perubahata iko berubah de hita tiap hari lapatan di perubahan ni ada kadonga sa persyaun sarupa di songo si pasing na berubah gabe nibur ditiki si pasing di nakotor do ibanan alay holan berubah imana si pasing gabe nibur bohado ujungna niburi dang holo belao tu nakotor dia hanya di tempat yang bersih. Dangolo bebalik. Lapatan na hala naung ni babalik naung berubah naung ni hokomi Kristus unang balik betu hatoban tuakka pangalaho na robiin. Ilo na doon si Musa nakatan di bata. Asa unang diparhatoban dosa ibehamu. Alay pi betna. Eksenip turpukot tu hita ima songot tema ni minggu taing. Manotong marholong ni roha di dongan. Hidup rukun dengan sesama. Didok di ayat 10 itu. Dan jadi papeolomu uhum tuhalak dagang. Jangan memperkosa hak-hak orang asing. Alai ikon rohana panguluhod dong. Lapatanna dan jadi papeolomu uhum tuhalak nasing. Memang hata papeolhon. Bagas do lapatan ni. Alai dak sesudi hata papeolhon negatif. Molo papeolhon
Bui dui dengan molo ibaratna laho mabuat rupani mabain aka kursi molo song kalak batang nama dok hotang ni pulos-pulos hotang ni bibi-bibi lapatan na hotang na dibuati ikut di papeol-peol dei jala ikut di peruncing ikut di papeol-peol dei asaboy gabe kursi asaboy gabe ba tamki manang na iro urpani di beberapa sogit aduri ikon na di papeol-peol di asaboy gabe aduri doh tamki jala asaboy gabe tempayan lapatan na di si nang dota papeol-peol hori memang basongoni ma ikon asapeol asa berfungsi iko boy di papeol-peol ale anggo jangan sekali-sekali di papeol hidup benedok unang papeol-peol tu halak dagang manang halak na asing aharan dohoro na dia makado kasahapor siya ala adong halak dagang ima na maringanan di Israel ala adong halak naro ima na so sa sukudo na sida ala nido molo nung sahat na sida di tano kanan di tano baga-baga na dipinasak debata unang di papel-pel na sida ikon ingoton na sida halak dagang do na sida na julu adok sa sitong na sitiruon sa kala Israel dia may molo musim panen di halak Israel dan sudah dibuat ima hasil ni panen ne ibarat na molo panen eme ikut ditinggal kod dui diba molo panen na sida di buah jetun manang buah anggur ikut saya ditinggal kod dui diba disi buasa ala di tona hodde bata dui unang sudah buat hasil nani ulami ikol leono mudai di halak dagang doho di danak na sopot somarama doho tu akan nama baru jadi adong do salah satu tanggung jawab sitiruo bangsa Israel mereka tidak mengambil semua hasil panennya alai saya dipaingo-tingo nasida dui saya ditinggal lo dui bere kamu mah sirut doho si Naomi sirut doho si Naomi nang mula tu bangsona ima songo gabi halak dagang di tonga-tonga ni bangsonai alai gabi dibuat di leo seboas do ima di tanau naing mabuah akka ima sisa-sisa manang tadok rupani gabe songon na sopola perlube dinapunai ima di parhajop sirut doho si Naomi alai laos ido gabe satu tikion gabe san sirut do ima Yesus Kristus. Labatan na ikut dingon nasida doi bahwa apa yang mereka cari, bahwa apa ima siya gajinai, dang sude gajinai ikko gabe di bana. Songoni dunak kita. Sotung raku si tamang do taminang, dang sude gaji munai di hamu. Ikko liano muna doi. Liano muna ido hebat na molo luar negeri. Setiap gaji itu dipotong sekian persen untuk sosial, sekian persen untuk pajak, sekian. Labatan na aha bahwa ABH adong na pengangguran tu sidoi ABH adong hidup di negara dibuat undang-undang nomor 34 ada lapatan ni di undang-undang 34 asasian Kementerian Sosial unang adong benamang ido-ido di dalan unang adong benamang ido-ido rotu jabu gabe saya tutupi jabu alama biar tiap minit saya romang ido-ido bayi betong ba stres di saya tiap minit saya romang namang ido-ido molo nisonggakan dosa molo soni respona alai odok sasitong na bagaimana pemerintah kita PK mulai dari RT harus melarang itu karena apa? Karena pemerintah membuat undang-undang nomor 34 asonang adong bepang ido-ido ai gabe karakter dui karakter nasoding gadui alai te ida babang soto dia makadongan asiroha gabe pagoda ku pangido-ido pagoda ku iman naso pantas seharusnya itu harus ala undang-undang dui. Bahkan hata ni debata. Ido benar ido Tuhan Yesus Kristus di natar surat di do dui nang di Musa do di Matius 25 ayat 40. Iko parasiroha dari Yohanes onom ayat 36. Nasa nama bahit tu name mepton nama bait tuau dui. Ada dapatan dia bakadongan. Asa gereja pe ikon bersosial do.
Gereja pe ikon manarikod dong. Laos di sido na kengidokon unang papel tu jolma anak manang danak na sopot somarama dohot tu nama balu. Ikon argada danahi unang be adong be tabege ima penjualan danak. Di partikano masai raga tabege penjualan terhadap anak. Dosa na balga di ido benedok si Musa sotung masa adong ima papel tudak dana nasopot somarama nasomarina sehingga dijual diperbudak gabi hatoban. Alai salah satu tanggung jawab ni gereja do pamareta do unang mate cita-citana. Unang gabe so bercita-cita nasomarama nasomarina. Iko nargadwi benon ni gereja do pamareta iko dilindungi dwi sotung gabe timpang. Tar lumomi may dok, tu nama balu. Molo di dok dia sa putira kanganing. Jalarang jadi boto muulus ni parupuan nama balu bahen si koram. Adong memang perbedaan ni nama balu na julu tu nama balu nuaing. Hola kuber na kay nama balu nuaing. Bahoran na cago-cago do. Bah. Anggo nama balu na julu tu berbeda do. Anggo nama balu na kubera ka inangon bak jago-jago ru bereng akanakna bahkan jago-jago ru akanak ina na belon siya na lengkap akamata ho bereng dan na pola nama rahajul pay alay berbeda alay perbedaan ni buti sonom ala nama balu na jolo dang ngirido ning marupani dang adong dipalos hakna dang dipalos ima jongjong dang dipalos ima nang di margana tarlumobi haci do nama balu dicamani ido benna sa biar jolma apalagi perempuan holam mabali mana soi nama ngirina palak batak peka ngiridui toriok grupani mapongol ulu labatan na dang bubiho kayu tunasing aido ale molo ama mato pasta taring inna ngirido labatan na mato pasta taring buri paringgano ni hato pumanguli ir labatan ni ngirido rupani ale nendorot tadi turpukon bohama hitam asa tahingot jalaw ng tapapel alay tahakulong ima akay na namabalu ala niya ala disido ido edetay adong do ama na disurgi ala amay na disurgi nama ama na manukol na sida ala nido dia bakadong sa hapor siyam di baga sa 30 taon naing mahita di paingot asa manotong ma holong ni roha dihita hidup rukun dengan sesama amen martayang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan di bata marhiti hatam na badiyeng. Di paingot to kami Tuhan, asa hingot tami sejarah nami di bagasan ngulu nami. Unak kulubaw kami Tuhan sejarah nami Tuhan. Asa unang gabi songo simardak kami Tuhan gabi angku sobong. Alay naing mahami Tuhan di paingot hatami, asa hu parata-rata hami sejarah nami. Pabuahot kainakon nami. Pabuahon sejarah ni marga nami, sejarah ni bangsa nami on, sejarah haluan kemerdekaan na kujaro kami Tuhan. Ang giat gabi aka anak na burju. Generasi yang baik, generasi yang bisa meneruskan, memperjuangkan. Ima aka cita-cita ni aka pahlawan nang aka upunami na parjului. Nunga pola lo jana sida Tuhan. Lahu memperjuangkan haluan nang hinatabo ni partikyanon. Alan itu kan Yesus Kristus Tuhan nami tarlumobi ma di kemajuan ni zamanot Tuhan. Asa totong Tuhan kami Tuhan unang madabu kami Tuhan tupar hatobano ni dosa. Alay porsedo kami Tuhan rappami lako pabalga kon lomo ni roham parholok kami Tuhan tarlumobi tu akala dagang nang akkada danak na sopot somarama somarina tu akay na namabalu gabi marpanario kami peduli kami Tuhan unang adong be Tuhan akka pangidu-idu di dalam unang adong be Tuhan akka na gabi bui Tuhan dang bercita-cita alanina so adong Tuhan ima roha na peduli roha siya bangso nami membangun alay unang adong be Tuhan akka na majual danak unang adong be Tuhan penjualan ya kajolma argado Tuhan jolmay dia rupamu songon gobar mi Tuhan itu ngatongan ni portibion. Ido Tuhan ulau di pasato Tuhami. Molo di pasato Tuhami Tuhan ulau do jabatan do tanggung jawab nami. Asa para tarata honon nami holong ni rohain. Ale Tuhan di bata songoni malas ni rohanami.
ima marhite titing ni huriam. Dileko sada dana bawa di keluarga ni amanami di kisatiam inang boru si barani. Songoni Tuhan dileko sada dana bawa di keluarga ni Danielu Banggaul inang boru si barani Tuhan. Asimaroham pasu-pasu matuhan danahi rap dohot na torasna. Nang Tuhan disakap ni yana komudok borum Tuhan Markus Hopman silalaki na yang marhasohotan dohot ani Berta Kristina boru Raja Gugug. Patulus me Tuhan di bagasan holong do dame na siya kuing. Nangali Tuhan di naong madjalo ima ulaw nabadia inanami nyonya si Regar boru hutapea. Homale Tuhan na mangalihon ima hahipason do gogone baru. Jala di bagasa tiko Tuhan las rohanami martaba-taba akarus ni huriam. Ima keluarga nami, ima keluarga Edi Purba inang boru Marbun. Keluarga Daniel Goklas Simorakir inang boru Sihaan. Keluarga Darwin Marulu Tambunan inang boru Pasaribu. Songonian dongan nami doni Golprit Siagian. Pasu-pasu matukan na sida gabi ruas naburju di huriamom. Gabi ruas na mangoloy ho Tuhan. Songoni mali Tuhan bono nami di bagas at tangiang naming. Nang jumulo Tuhan dialapo ama nami emjaris hutagalong. Ima na hinabaluhon ni ina nami inang boru hutauruk. Asiro ham Tuhan debata say homa na mga pulido na mali gugu Tuhan marhiti apul-apul na sumurong itu ina nami nang tuyana konna. Ali Tuhan debata songoni ma Tuhan diari minggu na nengron na yang pensiun ama nami situa saut na borhu. Pasu-pasu matukan ulaw ni nang suni pagkubasyon na sa liling magkubasi na sida Tuhan dito nga tonga ni Huriamom. Nangali Tuhan na patupan ni Huriam hatopan di sadok hakabipi rapo padita di sadok portibot Tuhan ima Huriam hakabipi jala pasu-pasu me Tuhan mamuka tanggal 25 sa tanggal 22 Oktober 2021. Asiro hamali Tuhan debata pasupansu matuan akan aposom. Terlumomi pimpinan ni Huriam lako manguluhon rapoti Tuhan. Obar toka kemajuan di zaman. Nang songoni Tuhan dia ka dokma. Nang songoni Tuhan dia ka partikianon. Lako majamoton aka aturan-aturan ni Huriam. Songoni manangali Tuhan disakap nami di pesta gotilon. Homa Tuhan dapat tulusoni. Nangali Tuhan debata marhiti ulaun ya kadewan kununia dia kunia marturia pasu-pasu meli Tuhan debata alai di bagasan tayang nami bono nami Tuhan dia karus ni Huriam na tongon di bagasan parsa hiton asimaroham Tuhan marhita ngamuna badi Tuhan khona majama nama alio kamalumon tu amanami situa je pasaribu amanami Panjaitan amanami Mesiaan si majunta nyonya tambunan boru si pahutar berelaban jan nahor situa boru hutahayan amanami marudut pe si hombing songoni nang tu amanami amang situa te pardede asiro hamali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mari kita tangamu nabadi Tuhan mangalio gogodo kamalumon asiro hamali Tuhan debata dangadong Tuhan naso tarpatu paho mari kita holong ni rohami Tuhan sejupang matuan akka hamalumon diaka ruas ni Huriam. Ale Tuhan debata songoni manang ruas ni Huriam Tuhan namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Asiro amale Tuhan debata leo nomu gajang ni umur do hai pason. Leo madina sida Tuhan ima marhite pasu-pasumi mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Ale Tuhan debata nang bono nami di bagasat tangyang nami. Bangso nami o Tuhan, nang pamareta nami, nang sudi pargonggom, nang Tuhan dia pemimpin agama do toko-toko masyarakat. Asa saluhu na Tuhan pasu-pasom. Saluhu na Tuhan mabuat dami do mabuan kesatraan tarlumobi ma Tuhan. Ima marhiti ulaw na pinasami. Asa bertanggung jawab pami Tuhan dia ke ulaw na pinasami. Tuhan debatang pardosa na gudang do kami. Urasi hami seni ali Tuhan debata asa badia hami dia rupamu. Homa Tuhan napasi kopo salukna tangiang doho ele ngami mau liate ma Tuhan dio. Amen. Mari demeta laos tapasa mapiliata. Asini rahamu puji Allah
kulik rohanami gabe pangoloi diong asamar salahami lamaka tidak kuong ingananmu rohanami todimi mangkoi pakedohon ngalunami gabe ulami. Tatangya koma pilihan atau papungomar tangyang makita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroran ni salukut silihul-lihun na dinggando na sulibasa na maliutus. Upasatami masyan nasa na nilumito kami pilihan namin tuo. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may taramoti asaw para sa kami pilihanon. Pati buro jom itonga-tonga ni kuriam doko di portibion. Bukay maroka nami mar hite-hite tordim. Asalam tadami godang ni silihol-lihom itu kami. Asalam gigirhay madok mo uliate tuko. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoni rodi pangataku hosadohot dogoki rodi saluhut artaku upasahan ituhun nasa ucatokudu. Alea maname na di bano gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say sao malomo ni roham di batong son di bano gijang. Leho matuham sa dungudun siya pari. Say sama dosa nami songopan sa nami. Di dosa nungan nama dosa tuhami. Unak kami tugitu pangujunan. Palua mahame siyan pangago. Ai ho jona punang haraja dohot hagoku rodi hasango Di pasu-pasu dada diramoti Tuhan de batama hom. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rokana midom. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tuto di munabi. Hurian itu hatta di bagasan kuarnya Tuhan Yesus Kristus. Hami parhalado songoni nang song leader tim musik do multimedia di bagasan uduk do serep miroha. Madok Tuhan mudo nga sapor cian. Selamat hari Minggu madita salukna. Tuhan Yesus memberkati.